Video yang menunjukkan seorang ayah memaksa anaknya merokok viral di media sosial. Mirisnya, anak dari pelaku masih berusia 2 tahun. Pelaku nekat memaksa sang anak merokok karena bercerai dengan istrinya. Dikutip dari tribunnews.com, insiden itu diketahui terjadi di Dusun Polihopur, Desa Simulajang, Kabupaten Labuan Batu Utara, Sumatera Utara. Belakangan, bocah 2 tahun tersebut diketahui berinisial SNM. Aksi tak pantas itu dilakukan oleh sang ayah yakni SM 27 tahun yang kini juga telah ditangkap kepolisian. Korban SMN adalah buah hati dari SM dan juga NH 24 tahun. Namun keduanya kemudian resmi bercerai pada 3 Agustus 2021 lalu. SM ditangkap pada Kamis 26 Agustus setelah polisi menerima laporan dari masyarakat. Kapolres Labuan Batu AKBP Denny Kurniawan mengatakan setelah bercerai ia meminta sang istri untuk rujuk. Namun ibu korban kemudian menolak. NH meminta hak asuh anak untuk diberikan padanya, namun sayang niat baik ibu korban justru tak berbalas. Pelaku membawa paksa korban dan memaksa sang anak menghisap rokok. Kasat Reskrim Polres Labuan Batu AKP Parikesit mengatakan motif pelaku memaksa anaknya merokok untuk mengancam mantan istrinya. Pelaku merasa ancaman tersebut akan membuat sang istri kembali lagi menjalani rumah tangga dengannya. Video yang viral di media sosial tersebut diketahui terjadi pada Rabu 18 Agustus lalu sekira pukul 20.30 waktu Indonesia Barat. Kala itu SM menghubungi NH melalui pesan singkat di WhatsApp dan meminta agar mengangkat video call. NH lantas menghubungi SM dan ditunjukkan bahwa korban sedang rindu bertemu NH. Namun setelah itu SM justru mengancam NH dan mengambil sebatang rokok. Korban pun dipaksa menghisap rokok tersebut. Korban yang menghisap rokok itu lantas batuk berkali-kali. Tak terima, NH kemudian memviralkan aksi keji sang mantan suami ke media sosial. Menuntut aksinya, kini pelaku SM juga langsung meminta maaf. Ia mengaku menyesal telah memperlakukan sang anak secara buruk. Saya bernama Soal pemilik akun Raja Mani Munde yang telah saya ganti Komparan Munde. Meminta maaf sebesar-besarnya kepada anak saya dan keluarga serta masyarakat Indonesia. Saya telah melakukan hal-hal yang tidak baik kepada anak saya. Dimaafkan sebesar-besarnya. Demikian informasi kali ini, nantikan informasi terbaru lainnya hanya di Tribunnews. Terima kasih sudah nonton, jangan lupa like, subscribe, dan share ya!